PGR, VGR alongle along jongsi sorkar atum non ikep angbong jong ketharle le pulo tangte, kacheso abangso sorkar. Pini labangso sorkar, labangso sorkar karjulongle ketheklong chekrong pen apot, non ikep angbong jongsi dak tharle le pulo tangte labangso ajakong pen le thot la-an sose tu kesok le. Coba coba coba. Coba coba. Coba coba. Labangso sorkar pini itum labang an, itum apran dam chuya ta. Itum alam ahi kene potok chesong nai kali na kana. Lasi kaprok kabeta ning ingthin imut chetong prap pen labangso kachesong pachun vek nangji. Latum phere bomlo. Ajak atum ke ha, along kaprek kaprek longle phelang chiri bomlo atum, chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit melang, angthun dam bomlang pu angthek apot pen atum kapherelo. Lasi labangso angthun abang ke mit mit nangji. Lasi non ikep angbong don bang itum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan amek pen kachecharche, anu kangkong kekrong det pulo tangte itum chesong vek nangji, lahelo. Chong-i kedi. Chong-i kedi. Chong-i kedi. Lahelo. Itum kachesong labangso akhei sitame ha nokbe do. Dak kipu ke labangso akhei ke kepelong athai pu kali. Nokbe do. Dak thong nokbe ta do. Lapen sopinso dak kali, so arlo ta do. Rongpharpi rongpe ta do kali na kana. Rongpharpi rongpe inutvet. Cho-otong pen, recho kapahir recho aphan, laso cho pen aphu jong ke putang hai pulo tangte. Khei aphan kachele kachele jong ke panai pulo tangte pulo. Non akai kimi along ke, avelo ma Rongpharpi rongpe? Avelo ma? Rongpharpi rongpe ta do, lapen thong nokbe ta do, lasi ilitum kachesong ke, ilitum aphan pon pon nanglang, la-an chuding risi, neli lam thek tu kong lo kardom. Pini dak semen pen.